Салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Малум тирвал, алай девирда чна ихьтин мураккаб вахт кечирмишзава, вучиз лагьайтӀа коронавирус лугьудай тӀегъуьнди чи халкьариз хейлин зиянар ганва, четинвилер хьанва. И кар фикирда кьуна Россиядин президент Владимир Путина и мукьвара указар акъуднава са шумуд. Гьабурукай яз и яш тамам тахьанвай аялриз гузвай пособийрин кьадарар 5000, 14000. Къе чун са шумуд объектдал фена, муниципальный, МФЦ-дал, ахпа исятда пенсионный фондунал атанва. Аквазва инсанар, хабар хьайила кӀватӀ жезва. Виридаз заз чиз хъсан хабарни авач, ам гьи къайдада къачуна кӀанда, гьихьтин регьятвилер ава, эгер регистрация авуна къачуз хьайитӀа. И кардай кьил акъудун патал чун ина пенсионный фондуниз атанва ва чи суьгьбетчини исятда гаф куьд я, Лаврида Ханагьмедовна. Гьихьтин къайда ава, гьикӀ куьне тешкилнава и кӀвалах кьилиз акъудун патал? Гьуьрметлу агьалияр, заз лугьуз кӀанзава, Президентдин указдал бинедаллаз, 317 лагьай номер, 11 лагьай майдиз кьабулнава, чи Россияда яшамиш жезвай вири хизанриз, 3 йисалай 16 йис тамам тахьанвай аялар авай вири хизанриз, гьар са аялдиз 10000 манат тайинарна. И кардиз килигна, чна гьа пакадихъ галай 12 лагьай майдилай уже башламишна инсанар кьабулиз. Но инсанар къалинзава. Исятда авай эпидемиологический обстановкадиз килигна алтӀушунар гзаф хьанва. ГьакӀ пенсионный фонддал, гьакӀ МФЦ-дал ва Сбербанкдал. Заз лугьуз кӀанзава, куьне тади ийимир, сабур ая. Гьар са хизанди, чи районди, гьахьтин 3 йисалай 16 йис тамам тахьанвай аялар авай вири хизанри чпиз тайин пул къачуда. 30 лагьай сентябрдалди документар кьабулзава, куьне тади ийимир. Гьа чалай алатайла, через сайт госуслуг гьа документар, заявление квай дугуриз жеда, гьакӀни МФЦ-дани. Госуслугара документар, заявление куь дугурун патал кӀвалин къене ацукьна са инжикливални галачиз и кӀвалах арадал гъиз жезва. Куь инал исятда алтӀуш хьана, куь арада са начагъ инсан хьана хьайитӀа, виридаз гьа азар гуда, куьне хъфена куь кӀвале авайбурни начагъламишда. Са больницадивайни, са врачривайни гьахьтин эпидемиологический обстановка хьайитӀа, кьиле тухуз жедач. Сифтени-сифте фикир ая куь сагъламвиликай, чна квевай еке тӀалабун гьам я. Са хизанни и пул къачудай, пул агакь тавуна амукьдач. Месела, хизанда ава пуд аял, кьве аял, кьуд аял. Гьар са аялдиз гьакьван гуда? Гьар са аялдиз 10000 манат. 10000 манат пул я? Са сеферда гузва, гьа са вацра гуда, са сеферда гьар са аялдиз. Пул гуз башламишдайди 1 лагьай июндилай кьулухъ. Куьне исятда гьерекатна арзаяр гъиз тади авуналди, кӀвалах вилик физвай са чкани авай туш. Мумкин я генани сайтда гайи документар фад арадал атун, икӀ сдавать авуна хъфизвайбурулай. ГьакӀ хьи, чна квез тӀалабун я, инсанар инал кӀватӀ хьана заявленияр подавать ийиз гьерекат ийимир. Заз чиз, и карда ихьтин гьар жуьре маса кьезилвилерни ава, исятда электронный девир я, компьютердин къуватдал порталриз экъечӀна, гьакӀ къайдаяр ава. Саид Мусинович, куь гьа кардин патахъай гъавурда тун кӀанзава. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, квез чизва хьи, авайди портал государственных услуг, гьада гузва возможность кӀвале ацукьна, кӀвалахал ацукьна, телефонда, планшетда, компьютерда, гьа инал чна лугьузвай гзаф гьукуматдин услугайрихъ обращаться жеда. Гьа порталда гзаф чи райондин инсанар регистрациядани хьанвайди. Пароль, логин рикӀелай фенваз хьана хьайитӀа, гьам администрация районда, администрация сельских поселенийра, муькуь чи идарайра фена рикӀел хкизни жезвайди. И порталда регистрация авуна хьайитӀа, чна ина исятда рахазвай выплата 10000 гьар аялдиз гузвай, чун гьадакай рахана хьайитӀа, гьам 5-10 минутда ацукьнавай вичин кӀвале, компьютерда, телефонда обращаться хьана, заявление физвайди я Пенсионный фонд Российской Федерациядиз, Москвадиз. Гьавиляй заз мад инал Лаврида Ханахмедовнади лагьай гафарал лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, выплата указдалди чи гьукуматдин чӀехидан 1 июндилай башламишзавайди я. Ам къе ракъурайтӀани, пака ракъурайтӀани, кьве неделядилай ракъурайтӀани, 1 июнь жедалди квез куь карточкадиз, Сбербанкда, Россельхозбанкда, масана хьанвай карточкадиз а пул хкведай туш. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава хьи, исятда авай обстановкадиз килигна эпидемиологический, кӀватӀ хьун герек авач, маскаяр алаз хьана кӀанда, къвез хьана хьайитӀани учреждениейриз, перчаткаяр хьана кӀанда, социальный дистанция 1,5-2 метра хвена кӀанда. Чна исятда авай обстановкада фагьумна кӀанда, в первую очередь, здоровьедикай. А выплатаяр гьукуматдин бюджетда 270 миллиардов рублей и кӀвалахриз предусматриватьнавайди я, а выплатаяр вири инсанрал агакьдайди я. Башламишдайди хквез пул 1 июньдилай до 30 сентября 2020 года обращаться жедай возможность ава. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава хьи, кӀватӀ хьун, гьерекатун и кӀвалахда герек авач. Гьа кӀвалах портал госуслугдани квевай ийиз жезвайди я кӀваляй. Пенсионный фонддиз обращаться хьана хьайитӀани жеда, гьа заявленияр МФЦ-дини кьабулзава. Наверное, куь гзафбур гьавиляй инал кӀватӀ хьанвайди я. Поручениедал Президент Российской Федерации гьар аялдал 5 йисалай 16 йис жедалди авай 10 000 манат гьукуматди гузва. Гьа и кӀвалахдин заявленияр исятда пенсионный фонддин кьабулзава, МФЦ-дин кьабулзава, квевай гьардавай виридалайни регьят кӀвалах я, через портал государственных услуг, компьютердай, телефондай кӀваляй са чарарни заполнять тавуна, инрал татана, инра ихьтин исятда авай обстановкада кӀватӀ тахьана ракъуриз жезва. Гьа портал государственных услугдай куьне ракъурзавай заявление виридалайни фад Пенсионный фонд Российской Федерации Москвадиз агакьзавайди. Куьне и чарарал кхьенвайбур, ина авай работникри компьютерра яна агакьдалди, гьанавайди фад агакьзавайди. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, гьа поручениедал президентдин выплатаяр куьне къе гьа заявление исятда виридалайни фад къахкайтӀани, не раньше 1 июня пулар зачислять ийиз башламишзавайди. Квевай заявление кхьейтӀа жезвайди до 30 сентября. Гьавиляй за квез мад исятда авай куь кӀватӀ хьуналди акуна лугьузва хьи, сад лагьайди, МФЦ-дин кьабулзава заявление, пенсионный фонддин кьабулзава, портал госуслугдани мадни хъсан квевай гуз хьана хьайитӀа. Исятда авай обстановкадиз килигна, маска алачиз, перчатка алачиз, 1,5-2 метра хуьн тавуна арада, инал и кӀватӀ хьунин необходимость авач. Гьавиляй авуна са определённый график. Ингье пенсионный фонддин накь 100 касдин кьабулна документар кӀватӀна гъиле ава. Инал куь 100 касни авач. Куь документарни спокойной обстановке къени, понедельникдилай башламишнани, инани, МФЦ-дани вири работникар чкайрал ала, кьабулзава. Гьавиляй мад садра обращаться жезва квез. Чизва квез, гьукуматда азар авайди я, чи райондани авайди. Дистанция хуьх, куь здоровьедикай фикир. Пул вирибурал агакьдайди я. Исятда 1 июньдалди куьне в любом случае вири районда авайбуру заявленияр агакьдайди гуз. 1 июнь жедалди садав карточкадизни са кепекни хквезвай туш. Гьелбетда, и гузвай гьукуматдин госуслугайрин портални ава и карда, ахпа МФЦ-дини и карда чпин кӀвалах кьиле тухузвайди. Исятда чун райондин МФЦ-дал атанва ва ани руководитель Афисат Мирзахановнадивай галаз гьи кӀвалах тешкилнаватӀа, мусалай башламишзаватӀа кьабулиз документар. Салам алейкум, гьуьрметлу райондин эгьлияр. МФЦ-дини и четин условияра, пандемия хьанвайла, кӀвалахзава президентди, чи гьукуматди ганвай хизанриз поддержкавилиз ганвай кьезилвилер, гьабуруз гузвай ежемесячный пособияр, единовременный пособияр кьабулуниз вичи кӀвалах тешкилнава. Гьикӏ гуз жеда пособияр? Пособияр гуз жеда госпортал услугдани, гьар са кас вичин логин, парольдай фена, логин, парольни МФЦ-дай ахъайна, подтверждение гузвайди чна. Гуз жеда МФЦ-ди, чнани гузва гьабур, пенсиондиз ракъазва, и пенсионди вичин кьабулзава. Амма лагьана кӀанда хьи, исятда авай условияра чна кӀвалахзава по предварительной записи в формате дежурного окна, Вири операторар сад хьиз экъечӀ жезвач, кьве оператор, пуд оператор кӀвалахзава, предварительный запись ийизва, тӀалабзава атун маскаяр, перчаткаяр алаз и записаться хьана. Записаться жеда гьар садавай через сайт МФЦ РД гьахьна. Ана четин жезвач, сайт ахъайнамазди юкьни-юкьвал предварительный запись ала, гьанал илисна чи Сулейман-Стальский МФЦ хкяна, кӀандай югъ, кӀандай вахт хкяна записаться жезва. Записаться чна и рикӀин хатабурни, инал телефон постоянно занят жезва, зенгер суалбуру ийизва, кьачна звонокар ийизвайди гьар са оператордиз одновременно кьуд-вад зенг къвезва. Сад кьурла муькуьбуруз бевахт жезвайди, абуруз гьикӀ ава, жаваб гуз тийизвай хьиз. Жаваб чна гузвайди я, но садаз жаваб гайила муькуьбур хкатзава. Чна ихьтин тӀалабун я, квез интернетар авачир кӀвал авай туш, компьютер ава, кӀвале аялриз хъсан чизва, исятда старший классра кӀелзавайбурузни. Гьабуруз лагьана, ахъайна Яндексдай, Гуглдай МФЦ РД, гьахьна запись кӀваляйни ийиз жезва. Инал атайла чна кӀандайдаз логин, пароль гуда, документарни чавай кьабул жезва. Ну, гьикьван гагьда кьабул хьана? Документар гуз жезва. Исятда кьабулзава документар, но выплата назначение с 1 июня по 1 октября. Тади къачун тавуна, даже октябрдиз заявление гайибуруз пулар вири санал хкведа. Гьа категорийрик акатзава, аялар хьайибур 1 января 2017 года по 1 января 2020 года хьайибуруз 3 йис жезвай аялризни къвезва, кому положен материнский капитал, и материнский капитал положен туширбурузни къвезва. И единовременный выплатаярни къвезва аялриз от 3 до 16 лет включительно, до 1 июня 20-го года хьанвайбуруз, 16 лет. А аялар в период с 11 мая по 30 июня 2020 года 3 йис хьанвай аялар кьве выплатадихъни акатзава, ежемесячный пособиедихъни акатзава и единовременный выплатадихъни акатзава. ГьакӀ хьайила тӀалабун я ихьтин тади тавуна, пул виридал агакьдайди я, октябрдал суьлбар вахт ама, инал скопленияр жезва, гьам ихьтин безопасный хвена, расстояние хвена 1,5 метра, кьабул чна вири ийизвайди я в течение дня, кьабулиз акакьзавайди я, запись хьанвайбур вири кьабул тавуна садни хъфизвай туш. Куьне гьафтедин гьи йикъара кӀвалахзава, шумудалай шумудалди? Чна кӀвалахзава ислягъалай жуьмя къулдиз, график чи виликдай тир с 8 до 5, гила чи график всем по вири МФЦ-ра по республике сад хьанва с 9 до 6. КӀвалахзавайди без перерыва, но перерыв ава чаз технический перерыв с 12 до 12:30, амма убирать ийидайвал, дезинфекция ийидайвал помещение. Гьа арада чна перерыв авуна кьабулзава. Всем привет! 11 мая 2020 года нам сообщили, что планируется осуществить выплаты всем детям от 3 до 15 лет. В данном видео разберёмся, как оформить пособие на 10 тысяч рублей через госуслуги. Но для начала несколько слов о том, кому эта выплата положена, и немного о сроках. Пособие рассчитано на детей от 3 до 16 лет, тех, что родились с 11 мая 2004 года по 30 июня 2017 года. Как вы понимаете, сюда попадают те 16-летние, кому на момент выступления президента ещё не было 16 или вот-вот исполнилось. Тем, кому стукнуло 16 до этого выступления, выплаты не положены. Подать заявление можно с 12 мая по 1 октября 2020 года включительно. 12 мая были очень серьёзные проблемы с нагрузкой на сервер, но в течение дня был запущен дополнительный поддомен, дополнительные мощности, и к концу дня ситуация наладилась. Так что уже можно спокойно и без нервов всё оформить. Правда, сейчас во время записи видео оказалось, что опять всё упало, так что периодически всё равно будут возникать проблемы с доступом. И это нужно учитывать. Сами выплаты начнутся с 1 июня 2020 года. С одной стороны, спешить некуда. С другой, почему бы не сделать всё прямо сейчас, если сервис работает, конечно. Оформление через госуслуги. Сегодня уже второй день, как пособие доступно для оформления, поэтому портал претерпел небольшие изменения, и найти всё необходимое стало гораздо проще. Пособие на детей от 3 до 16 лет есть и при авторизации, и в списке самых популярных услуг, и поддомен отдельный есть. пособие16.госуслуги.ру. Какие документы могут понадобиться? Ваш СНИЛС и СНИЛС вашего ребёнка, ваш паспорт, свидетельство о рождении вашего ребёнка, а также БИК или название вашего банка и номер счёта для перевода. Не номер самой карты, а именно номер счёта. Итак, что нужно сделать? Перейдите по ссылке пособие16.госуслуги.ру. Эта ссылка будет в закреплённом комментарии. Или авторизуйтесь на портале госуслуги.ру и в списке самых популярных услуг найдите пособие на детей от 3 до 16 лет. Вам необходимо заполнить анкету. Часть данных уже может быть введена, если вы заполняли информацию в профиле на Госуслугах до этого момента. Какие же данные понадобятся? Персональная информация человека, подающего заявление: имя, фамилия, отчество, СНИЛС и номер телефона. Документ, удостоверяющий личность, например, паспорт гражданина Российской Федерации. Серия, номер, дата выдачи, кем выдан и код подразделения. Адрес вашего места проживания, то есть адрес фактического проживания. Сведения о детях для назначения выплаты. Внимание! Если у вас несколько детей, которым положены выплаты, то заполнить данные нужно по каждому из них. Что нужно? Фамилия, имя, отчество, дата рождения, СНИЛС, а также информация из свидетельства о рождении. Номер актовой записи. В документе составлена запись акта о рождении, номер находится чуть выше середины документа. Дата выдачи и орган ЗАГС, составивший запись. Реквизиты для перечисления оплаты, БИК или наименование банка получателя. При этом корреспондентский счёт банка заполнится автоматически. Номер вашего банковского счёта. Обратите внимание, что это именно номер счёта, а не номер банковской карты. Посмотреть номер счёта можно в личном кабинете или мобильном приложении вашего банка. Убедитесь в том, что вы заполнили информацию правильно, указали всех детей, которым положена выплата. Нажмите на кнопку «Отправить» и дождитесь информации о том, что заявление поставлено в очередь на отправку. Стоит учесть, что желающих оформить пособие всё ещё много, так что сервис Госуслуги может быть периодически недоступен. А на этом у меня всё.